Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muka tobat ampunan pada Allah, maaf kabake angku-angku usah diagih beban hutang melintih kami dina rapik mengirai kami dina rami. Entah tersabit dinan yo, entah terbaca dinan bukan, sepanjang tangan bajambukan menguak buah dalam daun kami menanti minta kami. Dek gamang tangan gumanta, dek rusuh mata tercelang dalam melembai atah malukui. Talenggang atah masuak dadak, tolong diangku memiliahkan dan malu kami di lasuang. Ujung rundiang kumpulan kato kami merasa keyakinan. Tentu banyak sumbang jogawa basuh kilaf jasa seknya bawan sifat manusia. Karena kami orang muda, arih alun bijak pun kurang, dek dorong mati di dalam, dek garuk mulik taruncek badan kecalo indak takana. Cilako keadaan Jawa. Maka teraduk tutua dengan kato, erang dengan genjam. Ko indak terpakaikan tampan jetarati elo jekurena, menembak indak ke alamat malah indak kena tangkai. Tentu tersinggung mamak pakai naik, tagi siangku pakai turunlah talendo mandirian jang. Rela aja maaf kami minta. Manyo Stan Pamenan. Sampaikan Stan. Walaupun kesutan surang limpahan salam tumpuan sambah, tapi menjadi wujud di batin ialah kebakian niat jamamak tarika imam dengan kati lakuk sarato ceriak pandai bundukan duang samu di dalam. Ko indak tersabik namo cie-cie taimbau gala surang-surang keganti patok pemilang gala keadaan sajo pemanuai. Ujung persembahan kepada Stan Pamenan. Tarikan. Pihak dek kami konan datang sabondong setampa surui etanan dari Kempuang Baru menjalang rumah gadang nangku. Adulah memikul sarah jusarayo dari mamak karisampono sarto dengan pangulunya. Ibu bapa jorang samando dari sebelah suku Jambah. Untuk menikik janjang menampiak bandua saduk setanjang duduk menyampaikan ujui imu kasui. Bahan kini, kok diansuang nyabui nentakana dimulai rundiang jebicara Allah ke dalam madai stan. Lah dalam madai benar cak, Sultan Singkok kalah kendang sebelah sinan nak kami cakau sebelah siko. Alhamdulillah. Adapun kedatangan kami kemari membawa kato sabulek dari mamak karisampono dan babuleknya indak basagi kok pijaknya indak basudui. Itulah yang kami golongkan ke majlis kini nangku. Yaitu karena pihak di baru haja diatih lama nikit tabiang dengan janji malah rimbo jumu pakai untuk mempasawakan kemanakan kedua belah pihak. Antara si Linda dan si Ramli bahasa tentangan itu. Karena biasa, kabek di buhuan ajan lungga pasak itu kok najan goya dimati kato jaikara. Maka kami kemari paimantakan tando jurupo, yaitu karih sabilah tiga lakuak sako kaum daununyo. Kok dibilang mairi ikolah pangkatalinyo. Kok disawit menyenjang ikolah tampuak tangkainya. Supak tetagak kami isi lagian terkambang kami tiru ada 5 guru di Panwai. Tolong diterima je suku hati, tandunya putih tak berbaca, tandunya hitam tak berkuran. Sekian sambah Perustan. Lah sampai di temuncak. Sekadar itu. Kemuncak sambah ditumpahkan, sungguh kemuncak ditumpahkan, hakikat niat di batin nak serapik sepapik nyolah kepada segala alik kami na sebondong pais tanpa surut. Ayo manyo temuncak. Ambo. Sesuai ba undang Sultan Juo, apalah bunyi undangnya. Kok sorak kan yo biasa babaleh kata berjawab gayung bersambut sambah dikembalikan. Yolah. Apun batu nyolai limbak dan daripada itu taraduk rundiangan dan ketangah menyampaikan amanah jesarayo dari mamak karisampono. Yolah. Ko mahruponyo Allah tatati yang di tengah-tengah di hadapan sidang dan barapek di bawah sasi jesahadah, yaitu berupa tando sepanjang adat garis sebilah 3 laku amanah pusat kurang dahulu. Sebagai ambalau janji pemati kato antara kedua belah pihak tiak selinda je si Ramli. Yolah. Nak minta kami tarimo je suku hati sarang pikiran kan yo baik itu bunyi penitahan stan tadi. Yo itu kan. Sawajah di diri yang kini ko stan tak ubahnya ibarat joki di galanggang ko mah. Ba joki di galanggang didudukkan ke punggung kudo dibari cambuk nan sahalai marentak papaculari tuah jauh cilaku ampia. Tapi tantang aset patut dibayi ataupun boko ke diterimo tapacik di tangan induk sambang tan. Batu kelaluannya bana kembali kepada tando nama bau kok bana mau mani alun dape ambululua pai pun alun tamuntahkan bertangguh ambo jurendiangan barizin nambo mailo kato nyu pakai supaya nak nyududuk bersimpuh urek nak tagak basanda batang kato keputuh ni gujalo aja maaf tamuncak menanti sutang sementara nanti kesampai baritonya ambo nanti asakan usah lamu bana banyak tamuncak ambo sambah tiba pada sultan. Lalulah.
Dek berjalan indak selangkah sampai memakua indak sepancong putih berundiang indak cukup sepatah. Mako agak tadalai yang bawa memulangkan kato rila jemaah lupa banyak. Biasa. Allah lambo puntap tali dari pangka disawak ayah dari ulu. Mencarikan kepenyang taradok nang sultan tumbuhkan cako kini malah talapatkannya. Rupanya dek sultan muncak sebagai pulongan asok sambungan lidah dari mamak kari sampono. Kok janji ialah batapati karalah bataguahi membawa tando dengan rupo. Mungkasui tando jerupo pelilik pangabe arek panyimpai pengunci mati buah rundiangan nanda ulu. Alhamdulillah lai batarimo ustan. Batarimo je tapak tangan kok tak cukup je tapak tangan je miru kami tampuangkan. Bahasa baliknya, biasa tapuak tentu iyo babaleh nak bunyi samu kadengaran. Tibur tabang betimbali nak rabah taguliang batang. Rupanya pihak dek kami nan disiko tandonyo lurus ndak bercangkah tandonyo licin ndak bercapuak. Allah setanai salataan, Allah setapak sapijaan nak mengetangahkan pulau timbalan tando. Ibarat putih kapih boleh dicaliak putih hati bakadaan. Yaitu kain balapak tanu lamo pusako jawek bajawek warisan turun-temurun. Tapi sungguh punan ba itu mungkin kok balari ndak semua kancang kok merantau ndak semua jauh maha tibo murah penanti. Membayar kami penuh-penuh Ustaz. Meminta kurang banyak-banyak kerilahan saja palangkoi. Sekian sembah kepada Sultan. Lah pada mau sampai di Sultan Mamena. Dibilanglah. Kasutan yo tumpuan sambah orang arih cendol kiyo nan tahu juang kata sampai tahu jodori kemencujua. Malah rupanya. Kok gandang Allah bertingkah pembau kami bertarimu pembari sultan dah bayawe. Betul kini. Rupanya setantang bertimbang tandung. Allah tantak puntiang kauru lelaki simpai je bawa takana ilin juang balau. Katangga Rasul tak mungkin entah ku Allah menggerakkan. Yulah. Salampihan daripada itu sesuai bak undang Sultan Johor. Kok berjalan menuju Bateh, menabang menuju Rabah. Artinya di malam semalam kini kita cari rundang nang sabuah kata nang saukua. Setantang hari pernikahan. Yo. Rancak ditakuak dari kini samu dawah kutikonyo. Nak tentu medam-medam. Sultan buka argosinan kami ago sebelah siku. Sekian sambah bagaimana? Sultan Muncak. Yo. Sabalun Muncak menyabui kami lah punya kiro-kiro. Kok bana lai sesuai balik batimba. Kami mangan hari nikah yaitu di hari Jumaat Rajab Muko sadang kutiko bunga kambang bulan nayak menjalang panuah di sinan kapal dilayakan. Pulang timbangan ke Sultan. Dek Sultan tersabik kini dek kami tercinta lama. Iyo sinan bana tumpak ranahnya. Hari waktu kami angan. Artinya bana 3 bulan masuk batenggang kok jauh ke diampiakan. Kok mata ke dimasiakan orang tahu kok leka pulang. Yolah. Anda adolai. Sama menadah minta doa memohon kenang kuasa. Cito sampai niat muka buah. Rabahlah batang dan batakua utang lansai beban talapeh. Dialek jamu gitu su. Samo soji semua kasui Stan. Meminta kita pada Allah bungo segiro jadi putiak-putiak merentak jadi buah. Barangkai batanda labek nyorangun masak di batang guguan nak samo kita dilihat. Amin amin Allah. Kalau luar daripada itu bahas tentang runungan gini kok. Di Bateh sampai risiko. Ayo manyo sebenarnya. Manita lama. Walaupun Sultan Surang nan taimbaukan gala tabilangkan tuah nan bangkekkan tangan basusungkan jari batur kendila dengan maaf. Akan tetapi menjadi niat hati cituri batin ialah kepada alek kami nan salirik duduk di tepi sebanja barih di tengah. Indak bersibak je bersisiah bukan benggo je babatih di lingkuang sambah kesamunya. Allah nangka majidi buah persambahan nambo. Bacarai-carai tak baragiah baumpuk-umpuk tak babagi. Pihak dek kami si pangkalan namananai malataan pekerjaan di rumah ngadang nangko. Allah saujo lah salapeh, Allah setapak sepijaan, lah saujo sabarikan. Iaitu nangka menjadi sambungan lidah pulungan nasuk pusek jalo pupunan ikan iyo tetapek di badan diri ambo. Yolah. Batolai. Jokok malie ateh rupo kalau basiang ateh tumbuh serupo ikut kini. Lah tarabi diangan-angan lah tersini dikiro-kiro ado nan taraga nan takana. Kok ditahan jadi penyakit disimpan menyesobatin diganggam apo kegunonyo. Akini ko perhatian lah bakanda Stan. Kok kato lah nak menyabut rundiang lah nak ke tengah. Sipai bertanya ambo pakai Sultan. Kok buhu anak kami urak diansu membuka bungkuih lalu dikaka dirapatkan alah ke dalam madek dan baik itu. Sekian sambah Pak Sultan. Apa nama sampai di Sultan Babatia? Sekirwalah.
Sepanjang pernikahan mamak cako nan tertumpah kepada walik kalian bayi ke diri ambo. Kok diagak di kanang-kanang ditimbang sahabih patui. Tutuan lamak manih, lamak nembagai pisang masak manih bak santan jutang huli. Indak bercacik je bercata. Ambo menyembah ujuang rundiang sabab baalah deba itu. Diulang indak taulang dikirin jahit kok lapeh tikam jajak kok jupua. Apalah menjadi buah rundingan mamak. Pihak di sepokok si pangkalan aru nantaragak nantakana nantai isi di hati tekilan-kilan di mato. Kini ko katulah nak menyabui kok rundiang lah nak mengatangahkan. Allah ko patut nambah itu. Kan itu isi pernyataan cako. Yo itu benar. Singkik saja gayapnya mak. Ancak sikit. Dek kilik lah barapi-rapi kok patuh lah bernantam kau jan juo mukironyo. Nyampong kok cucua dari langit bumi lah suku menampangkan mak. Sekian sambah pakai mamak. Artinya lah bertagakkan sigai bagi naik stan. Pesinan tibunya. Jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarata asa nagari babuki bakoto tenggai bajalan balabuh tagak kemudian simpang kemusaji malandai kei kuah koto sinan marawa bapancangkan. Sungguh hambo tagak berdiri bukalah hurang cadek pandai dek patuh kenenek mamak dek taat kei memkati mantakan niat je sengajo dari sepokok si pangkalan. Assalamualaikum kasah sahijah salangkari batang cipago orang patahkan adat limbago di nagari tuah pidato disambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam sah Muhammad sah bagindo Rasulullah na menjunjung dang mengkuto kiriman rajo 3 jurai. Ialah rajo dari Makkah balahan rajo baluaruhum sapihan rajo benua Cino nan tinggal di pulau Panconangko daulat alam Minangkabau. Minangkabau paga adat bepaga budi baso balingka sopan je santun balingkuang raso pareso sarato lelo basitinah. Badabua ombak memacah badabua lalu katapi tarih menyasak kapaserek nang kodoh mati tertembak dibunuh palimoja pun badia sadatuih 2 data. Pangulu banyak nan batuah tuanku banyak nan kiramai dubalang banyak nan sati. Yusimbu hambo meminta jo maaf baribu ampun tabiak kepada orang banyak. Mako nyampang takirah je takirai ataupun sorong je lompatan. Gawa je gewai kok basuo tampan tarati konyok kurang. Jo salam gawa ambo japu jorila gewai ambo jalang ampun jo maaf bapuhunkan salam ta'zim pamanuahim. Kato adat kato pituah rajonan baduo pagangan manti jodu balang pedoman tahu cedek pandai. Tansano kaki salah langkah ataupun mulik sumbang kato ambo nanusah diutangi manitah pana alun pandai. Kalau sehandainya kambang bungo sarato tangkai tabang buruang sarato sayo ikan baranang joradainya. Tapi baalah mengatakan barambuh angin di Malako menuju bukit nalandai janiah langit bagai dibasuh hari nan tarang-tarang bendang tantuah pulang bakudo. Tipak de badan dari ambo kok galaknya to dek jujai kok pai karena suah tibo dimulia punya orang cilaku di badan diri taga dek patuah kanan tuo. Ama ba'du adapun kemudian daripada itu talatak putih yang diulu di bawah kiliran taji samulo kato nanda ulu 3 limbago nan terjali. Manolah 3 nan terjali pertama sambah menyambah kedua baso yowasi ketiga siriah jepinang. Sambah menyambah dalam adat tampuah menampuah salam datang. Paningkek tinggi banjuang palambuak gadang bambak keganti mulia memuliakan di sinan basa talataknya. Nan kedua baso yowasi. Di dalam rapek di majelis martabat duduk di makamnya. Nyato baulu jo bailia jaleh bau juang jo bapangka. Basambia jo mulik manih baso elok kucing dan murah budi bayak tali pikatan di dalam cupak nan piawai benamo adat sopan santun. Ayo manyo teman daro. Tali kena. Ko indak basuo nan bak nantun. Pihak dek kami si pangkalan nan marah nan maico nan menyusun nan matok bangkalai di rumah nangko. Maaf diminta gadang-gadang rila diarok banyak-banyak. Kasutan nambo minta suku ke Tuhan kami minta ampun. Sekian kato disambahkan. Nah sampai dek setambar pati. Enggan itu dulu. Batanun kulinan suto sajalan dagi jobanang suri di mano talataknya. Layang malayang sambah tibo timbo sambah datang titah kamu tantanya. Apalah nak menjadi buah persambahan namu. Mendengar imbauan mamak cako gumanta segalo batang tupuh bakipeh paluah kadado bakaja darah kemuko. Apalah sebab deba itu? Lariak kepada badan ambu ibarat layang-layang nanjolong sudah. Kalangkapan baluli cukui. Bingkai lamah batang maliwak banang singkit taraju senjang angin libubu nang kadiadang. Laki petuah mamak juo.
Laki petuah mamak juwo baguru ke padang data dapatlah rusuh balang kaki dialau ke tengah padang. Baguru ke palang aja baru baraja guru mati di silau sure-sure hilang. Bagoncang bumi jo langit berombak lawi sailan berkumpul karang katapi. Kok karang mambo tentang itu mah. Akan tetapi sesudah timbang makna kato di silau makna lagi. Nyatulah nang kato wajib jawab nang kayong wajib disambui. Yolah. Adapun menjadi buah penitahan mamak cakung. Setantang sambah menyambah duo jo adat baso basi. Kok tinggi nang kurangan juang, kok gadang nang kurangan mbak, indak tabaso tapa mulia. Lila jemaah kami minta kupua tobat gawang maisi. Kan itu bunyi penunjingan tadi. Sabananya. Ndak doh, pihak dek kami nan disiko kok dilihat sarantau ilia dipandang sarantau mudia silau kiri yo kanan. Rasanya lah dimakan alu aja patui elok kacak gamaknya sadang alah dia suak menjadi yau lai dikasau laki atok. Manyo betia. Ambo. Adok ke kami pulau kini orang nan duduk sayadaran alik yang tagak sapi matang. Dek bacampu tuo je mudo. Nan tuo kok nyok takilaf nan mudo kok nyok tasasek. Salah cotok malatiangkan, salah kacak mampehkan, salah mudik mautamkan. Tak kirai jalan ka masuk, tak kirah lenggang keluar, tersingi budi dinarami. Maka membayar kami penuh-penuh, minta kurang banyak-banyak, dilaya mohonlah maaf, dibatin ampun diminta. Bunyi nak samu kami dengar, rupa nak kami samu caliak. Tolonglah buahkan je bicara yang dikarik di bukunya. Sekian sambah dari kami. Istamdaro. Ambo. Alhamdulillah bayaklah itu syukur je puji pada Allah. Dek pandai Sultan Batu Tua dek bijak bermain kato sananglah hati si pangkalan. Sayuk bak tawa nan salilia raso diureh haya rimbo nan bak mandi di anak sungai. Maka di maaf gadang manfaat darilah gadang faedah perila-rila kita nan elok serupa orang jua Bali. Apun bak tuanya lai selampih nan daripada itu. Naknya disisiak-sisiak sepalapah di tua-tua sahalahan. Bak kok diwatih rundiang tentang nangkosan. Rancak mana? Manyo beliau samandaro. Baik. Kesultan juga sambah bertibokan, walau kesultan bertibokan ujuk dilaya dengan batin nak salangkok seganoknya lah segalo alik jemu kami nan duduk di tanah lantai nan tagak disungkui atok di atas rumah gadang nangkok. Yalah. Kajirek tabang ramu-ramu inggok mencakem lirih saga tadabua lalu ke tanah. Kete indak bersabit namo gadang indak diang juang galas sambah tibo di tengah-tengah. Ujung persambahan kepada Tamandaro. Yolah. Di hari sehari nangko di malam semalam kini, hari elok ketika bayak sadang kutiko bunga kambang ajuang balaya di musimnya. Kinilah padang diukur dengan janji rimbo dialah jemu pakai langsungnya niat dengan nasa memancang alek nikah kawin. Kok jamuan lah saling kakam puang ko alek lah sapanwa rumah. Sanang lah hati ninak mamak panuh larunggo hati bundo bagumam galak rang sumando. Tumbuh serupa ikut kini tersabut dek cadek pandai tuturan Sultan jo Pengulu apalah jenis sebutannya. Adek sabungan baju aro, adek dilawik baju rumudi, adek alik baju rujanam. Jokok dikaji baju aro, tahu dituah sisi ayam paham dibulang kabakicuh arif ditaji gayong sampiang pandai magak menampin tarwah. Dikaji pulau baju rumudi, tahu diarah di pidoman, tahu diangin nambah seru, tahu diombak nambah sabuang, tahu je pasang turun naik, taduak tapian balarangan. Tantangan si juru janang, urang nenarih bijaksano, tahu diereng dengan genjang, tahu magak magiah tan menjaga lagiah dengan kurang. Kok serong makanan pancuang nan bungkuak makanan rawi mungkin je patut saukuran. Nan bak sekarang kini nangko. Lah segiro si juru janang menatiang cerno basa barisi sirah jo pinang langkok jo sadah jo gambianyo mai hilang rokok dan saguluang keganti adat baso basi. Abato lai kandak de kami si pangkalan siriah na minta diparenai diupam menjadi satu dimakan bemerah bibia sarinya naik ke paroman kaliknya tinggal di rakuangan tando ibarat putih hati. Kandak dibari pinta di pelakuan sampaikan niat kami pangka rundiang sekitu lada ulu sekian sambah persutan. Sampai irik sama berapa ya? Sekiralah. Sairiang balam jabarabah balam tabang barabah mandinya kalau buat bunta. Sairiang salam dengan sambah salam pulang sambah kembali baki ke simpangka. Mulonyo jalo diserakkan karena kulari nambah palun mulonyo kato disambahkan menyusun jari minta ampun. Maka meminta ampunlah ambo daripada pemirangan pangulu malin manti juru balang.
di atas kampek jenis martabat dan mempunyai kebesaran di dalam kampung jenagari. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu, maka memuji menyanjung memohonkan sambah lambo kabakeh silang nama pangka pekerjaan nama pokok. Sialah orang nama arah nama ico nama ukuan menjangkaukan. Ialah orang cakapan biopari. Nan tahu dibuik kemandingin tahu rujuang kata sampai pandai menurang menilantang. Mulia bana orang disiko, tamu disensong keilaman alik dinayak diduakan. Babaso bahadai handai baramah pemulik mani bananti Yusiriah Pinang. Ramu-ramu tabang malayang malayuk ke kota tengah banyaknya ampek pula ampek. Indah cara no alang kepalang terletak di tengah-tengah di lingkuang orang narapek. Maka tibulah titah dari pangka, apalah bunyi panitahan. Cabiak siriah katoklah Pinang, pipia gambia paliklah sadah, isoklah rokok dan saguluang. Kan begitu bunyi penitaan setan babatia tadi? Sabananya. Biasa sorak babalih imbau basawi. Kesawi sapunyo dari ambo insyaAllah. Kandak boleh pinta balaku siriah salai nak cabiak Pinang sarayang nak digatok. Tapi sebelum narun ke kami singkok, sebelum nalamak kami makan, tolong memberi tanya kami. Apalah isi buah tanya? Siriah di mana mamak gatia Pinang di malah mamak julua. Tenggang dek mamak je bicara kami menanti jawabnya. Sekian katur sambahkan. Stamandaro. Manita mak. Lah tibo sasek dari alek sudi dakwa dari sultan. Siriah di malah kami gatia Pinang di mana kami julua. Kan yo baik itu tanya sultan tadi. Betul. Ko itu malah batanyokan danga pemari dari ambo nak nyato asa muasa nak tentu kisah riwayatnya. Adapun sawajah dang siriahnya, siriah nan kuning merah janggi, siriah sumarak jambuaya dimakan sahalaimani. Gagang melilik tiga luak urek melingkar lingkaran tau daun marimbun saalamnya. Digati anak bidodari banyaknya 3 kali 7, nan 7 malayuk bilang langit, 7 bateba di lautan, nan 7 sampai di siko. Tersusun dalam carano di lingkuang urang nan banyak jadi kepala basa-basi. Pihak kepado dang Pinangnya. Pinang batuntak ya batuntun tumbuh di lereng pasagian urek nalalu kesarugo jelo bajelo ke Madinah. Batangnya nalinggayuran pucuaknya jambu-jambuan buahnya juluak-juluan. Setahun tupai memanjek lah tua mangkonya turun. Samusim salodang jatuh tiba di bawah jadi ambun banamo si ambun suri. Kok kunun cerita sadah. Asanya langkit tanggadang pamenan putih sibunian tinggal di gua Lubuk Danau bujang 9 majagonya. Dibaka jeli dah api dibasuh yuaya bungo putih nemukan nalang-alang bak dadiah ditimpo santang. Kesabui pulau dan gambianyo. Kabar barito kami danga buatan nurang di pangkalan etan di luak 50. Di kampo anak rando gadih dituang sambia balari. Harago nan tidak taragoi harago setimbang jenagari. Bapa patah mengko di jarang bayi barat mengko di jamua. Sapi pia jatuh kaya sirah lalawi barulah. Kau nak tahu tentang timbakau? Santo Bugis timbakau Aceh diracik tukang di Piobang Said narudau batang padi jalua timbangan banang suto. Mahampai si cinta buliah sadang paralu tak nyuado indak bakandak dapat sajo. Harun setahun pelayaran Harun nanusah ditanyakan najawah mengko mendayo. Lorong kapado caranonyo carano banjarin wali buatan tukang koto gadang. Narimbun bungo kalikih naranggah bungo kecubuang langkungkun gagak kainggo nalanti alang babega. Setahun dipanggang bugih semusim di lingka Cino jan karata rangeh tumtido. Pihak kapado songkok carano dalama orang namokan. Tanun banamo sulam suto bau kia jo bungo rampai baturap jo banangameh balukih mbak kaluak paku ragi nasamo balik balah. Baratuis camin di pinggir batabua kaco di tengah. Kilek kumilek cahayonyo serupa bintang ate langit bintang kujarah bakuliliang. Ayo maunya Tamandaro. Ambo. Mudiakan sawah dialai iliakan sawah taruko. Iyo banyak siriah dibalai sado itu dalam carano. Tanam siriah, tanam laudang, tanam karakuk di halaman. Cabiak siriah gatok lah Pinang gulung lah rokok pemenan tangan. Sekian sembah Pak Ustaz. Lah mana mau sampai ya? Sampai. Dek palu tingkah bertingkah sayat balih membalih pihak di kami konan datang. Tak kalau keturun tangguh barak dari nagari, lain menjenjangkan pihak siriah langkuk saratu timbakaunya. Tapi dek sari petenggang dinan tidak rumit berkisah dinan sampi. Maka mauji indak sama merah balari indak sama kancang baramu indak sama dalam. Dek lamo lembek jalan daun siriah mungkin kok layu. Pinang berkucak lesik kampi. Sadah masih gambia kok cahaya timbakau larasan pulau.
Tapi semantang pun begitu. Ko iyo lai sati tando di batin tak berubah putih kape hulia dili caliak putih hati bakaran. Mako orang Solo kesuku rami lu buat silasiah panantian. Tolonglah gunduang rokok kami nak kami cabiak selia Tuan. Sekian sama adipun kan. Kalau begitu pinta sultan singkiklah pulau kajawabnya. Siamat si badu maliak bahasa ruang berbajulakan. Syariat sama kita caliak hakikat sama diamalkan. Jom bismillah Mak Betia. Sama-sama daro. Yo manyo sebenarnya. Manita lah Mak. Walaupun Sultan Surang nan taimbaukan gala tabilangkan tuah nan bangkekkan tangan basusungkan jari baturkan rila dengan maaf. Akan tetapi menjadi niat hati cituri batin ialah kepada alek kami nan salirik duduk di tepi sebanja baris di tengah. Indak bersibak je bersisiah bukan benggo je babatih di lingkuang sambah kesamunya. Alah nangka majidi buah persambahan nampu. Sesuai baundang Sultan Juo elok tamu dibawa naik elok alek dibawa makan. Maka pihak dek kami si pangkalan ditampek paneh barasah hujan berpusu nalah basugiro manatiang jamba jiwadah kurang namokan. Yolah. Dek bijak jenang manatiang nan tahu digarak dengan raso lah tadanga yang berbunyi iyo di dalam padaupuran. Maka ditiliak dipandang-pandang cukui berisi cawan pinggan lalu berdiri si bujang palagan tangan manatiang ke ruang selo takanak kupiah di kepalo laki si sampiang tanulamo. Jawik bajawik cendo piriang lego balego cawan gulai teko gadang memecah ruang cangkia ketek babilang tangan heralamato memandangi. Pihak kepada susunannya. Di tengah awan bajomba di tepi samui bairiang nago bajuak kiri kanan berisi langkuk semparono. Sanang hati sayuk pikiran bak umpamo bintang di langit ibarat ombak di lautan. Limbak nan daripada itu aluran nasinan ke tengah. Jika dinok dimanuangkan asa muasa dahulunya. Padi si rani Aceh tumbuh di padang petapaan iyo di lereng kedataran. Di jamu adik putih linduang bulan masih menemukan nalang-alang yang di singa paneh patang. Datang paneh di lingkuit-lingkuit tiba hujan di kakak-kakak seketok aram kuat di ayam lah kami mengkosiohkan. Lalu dibawa ke lasuang batu di bawah baringin sonsang tumpuan dagang dari jauh. Babilang gadih menumbuat timpo betimpo alu jatuh. Balego pantang balagu nan bak pendeka sama pandai. Jamu caruah pantang basakam tapi mangko badadak diindang mangko baratah. Sesukik barih di tanah panuahlah kancah je kuali. Nalita makan dahulu salo menyalo alik datang. Namun nasi berpantang susu makin disanduk makin panuh. Tak kalau masuk saya suat tampang nanti bawa dari jauh. Sabala ruhun tanah Yaman dibawa Datuk Suri dirajo dua je cati bilang pandai. Dimasuk ketika itu di air matam turun dek bumi basintak naik dipabuiklah sawah jeladang. Sawah bertumpak di nandata ladang berbidang di naler yang banda beliku turun buki iyo di pariangan padang panjang. Itulah sawah lawes tampang banyak makanan orang tiga luak. Sampai kini basuo juo. Sampai kini basuo juo juadah orang namokan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Sebare orang kabalai aku mastan. Kapal sare ujang pangka biduk ala cukui jepan layuang tambang lapeh laya bersintak nang kodoh duduk di anjuangan. Mako nan pinta je pintu kami siko sementara hari elok angin salasai elok Sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Manyo Mak Betia. Menitahlah bendero. Yo kabakih mamak yo sambah bapunkan. Sungguh kabakih mamak babunkan nan menjadi saniat yo hakikat. Niat nilai dengan batin nak sapapeknya lah kepada silang na bapangka na matok matun pekerjaan di rumah nangko. Yolah. Sepanjang runingan nalah ke tengah, pangka tahan tak pakai alik ujung talembai padu ambu. Kok dipandang lah rancak rupo, kok didanga lah bayak bunyi, bak padi boneh setangkai sebuah haram menanampu. Iaitu dek juadah nalah ke tengah cukik bersih kalangkapan. Hitamnya indak bakuran, putihnya indak babacak. Elok susunya nambak sirih, elok atuknya nambak gambir, gamak sadang kacak tabau, tampan lain lo tak pakai. Cacik di malah diletakkan. Ba'abana ada lihat sakahnya. Dek tukang ngaram talukihkan, dek malin indak tabacaukan, antah dek garak dalam batin. Sanjuang bayangan dalam rasu. Dimasuk ketika iko kini, tiba saruan baru alik, nasi taidang minta dimakan, na ia taisi minta eta gua. Supaya dipadanai segala alik. Kan dia itu tadi panitama. Iya itu benar.
Kok bisi Allah kedengaran, kok imbau Allah kelampauan. Ba ade ambo kesapunyo. Duo bagandiang pasai buah sabalah labuan oto. Sadang kesawah kami namu aku nun makan nalado. Namun samantang nambah itu. Diindang kami jabaso, diayun kami jabodi, alun diliek lama rupo Rasulullah tibo dalam tuwa. Nan bak papatah dinan tuwo kandai-andai dinan mudo. Kok lalok dimatakan tuak, kok minum kutiku awi, kok makan di parut lita. Apaan kini? Anak gagak mati tertembak marau ke dalam ladang di bawah surau tapian. Lita indah awi pun nindak sauk lah jambahan taidang kami bertangguh minum makan. Kato sudah runjang babateh runjang dikarik dan tangnangku. Dinaluri kita bersimpang pulang maklum ke Sipangkau. Lah sampai Tuan Daro. Alah. Kato terpegang dek pengulu karih terpacik dek pendeka rundi yang tersimpan di narape. Awal juaki aku sadundun laya jawatin kok tak suai. Nyatu adat berarti tumbuh nyatu pusako beinggiran bercupak telago panuh bagantang si Marjo Lelo undang-undang masih kandak. Sabab Sultan kenalah tahu juo sesuai ba undang urang. Ko alek seperintah pangka jamuan seperintah janang paham Sultan tentanan tun. Mak sahabat ya? Ambo. De awal kato nasapatah salam tajelo di narape kato tetabuan inan banyak jo persembahan mama ambo jalang. Yul. Wujudnya sambah padu mama nyato tawala di ukuran tabayang barih jo balabeh bana ba andai kato bida. Dek curiang barih dahulu di bidang kato tarato. Sambah tibo dialek jamu nan datang dari si poko. Apalah jenis persambahan. Tantangan minum jam makan tak patut Sultan bertangguh ada alek seperintah pangka ada tamu seperintah janang. Kan itu bunyi perintah mak. Iyalah. Laya je batin seukuran isi kulit umpama labiah ganggam arek bagang taguah. Tibolah lukih di lembago. Apa nan talukih di lembago menurut barih je balabih nan bana keto sayo narajo keto sapakai. Ikut menyawak dinan tanang ikut menuga dinan data. Kini mamak bakato ciek kato kadin kato perintah tetagun kami tentang nangko mak. Bari lurih kami bertanya tolong dek pangka aja bicara laiko adat nama itu. Sekian sambah dipun kan. Lah mana mau sampai dek teman Daro. Lah sampai. Bak moya batang ngambacang timpo betimpo buah jatuh ambo ditimpo dek bicara na datang dari Sultan. Selorong rundiang Sultan Cako dicaliak kau jik paham disilau jemato batin kalau diratih diselisiak jikok diindang dipeberai lah nyato langgam caro. Tapi semantang pun baik itu ambua sambua kata tibo langkah selangkah kata sampai Allah rabi pagantuangan. Basulik mananam budi nan rumi kilaf kok tibo senjang berbaliak ke nambana. Nak jan basuo nan bakian elok diturik bari hadat patut diganggam ketobana paparan adat dan kawi. Orang tua sebuah hukum. Pangurus undang-undang ulama sama sekitab dubalang sama samalu. Naknya setali sejenjangan naknya saikek sabarumbuang saukua mangko menjadi sesuai mangko takanak. Tiba dialek dalam jamu martabat janang menggarihkan menurut alua dengan patui. Kini datang siasek Sultan. Ko iyo alik seperintah pangka jamuan seperintah janang alah ku adat nan baitu kan baitu lalu perintah Sultan teri. Iyo mana? Ko iyo lai memakaikan alua terantang nan baturi cupak tetagak nan baisi. Lah tak jawab tanya Sultan Cako. Allah dalam adat bana Sultan. Lai talingka di pusako pulang maklum baka Sultan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cawan lai mangkuk pun ado tabu di balah rampaladang di balah di mano dikampokan di kasuak nangkola juga. Sultan lai datuk pun ado sambah di mano ditibukan di baliau nangkola juga. Ayo mak Sultan papatiah. Lai. Jika diagak di kanang-kanang ditimbang sabih patui menaku ambo ke bumi meningadah ambo ke langit iliek kiri jo kanan. Dek manjilih kerapatan kini nangkola hampir adat nama pakai. Pertamu samah menyewah, kedua baso je basi, ketiga siriah je pinang, kampek minum je makan. Minumlah tibo dengan sajuak, makanlah tibo dengan kanyang. Ayah sigiro jadi darah, nasi baran suah jadi daging, sambal taraso jadi tulang. Syukur nikmat pada Allah, senyuman tibo ke si pangka, menjadi amalah hendaknya. Dapik pahala orang saisuak, na mencancang, na malatih, menaruko sawah jualadang. Amin. Adapun kemudian daripada itu,
Dek batanyo salah pihara barundiang sesudah makan. Adur dengan nanti ke tengah utang dek ambo menyampaikan. Sekiranya kato dirapatkan alah kaizin dek si pangka. Tolong dek mamak yo bicara. Manya sebentar. Ambo. Sawajah tentang minum makan sadu nanado diadokan dan tidak kama dicari. Alhamdulillah lai balaku kandak kami alek lah suko menerima sananglah hati si pangkalan bagi rang hati rang di dapua. Tarado luak jalambangnya mungkin basuo umpang sisi. Giliang ladonyo nantak lunak racik bawangnya nantak alih raso tahamba jeta masin. Sebab balah dewa itu garam menjauh di piaman lado dipaci urang ngagam bareh talalai dari Solok kerilahan saja pemanuhi. Selorong pintak pintu sultan kato sepatah nak bersabui rundiang sebuah nak ke tangah lapatui sultan rapakkan kami menyimak dari siko sekian sambah perustan. Ambo waco mak. Kami simak. Adapun kato nang kari persambahkan. Cancangkan duo sagaragai kapanan duo salabuhan. Ku adat Allah tabatu intan ke bawah takasiak bulan. Syarat Allah taujurullah katanya tambun jantan. Saupuh hukum sesuai sadundun adat juagamu. Adat kawi syarat lazim undang menurut di balakang. Kini bakabek yokat nikah. Babu huwa mati ijab kabul. Babu huwa sentak di bagian ketangga rasul tak kemungkin antah ku Allah menggarakkan. Kuk tibu tapuang jusadah ambil sakabek siyah pinang. Kuk tibu wasuang jupi tanah ambil parakik kasih sayang. Aduk ke diri marak pulai. Karena pulai bapangkik naik. Meninggalkan lueh jo buku manusia bapangkik turun meninggalkan adat jo pusako. Ketik dibari bapak namu pada mau sebelum ramli. Kinilah jadi orang kadang tibu mamak membari gala. Sapu tangan basagi yampik bakilin bajumbai-jumbai salam gadih rang meninjau. Ko ado suri sia ko gala merak pulai mentari alam gala beliau. Minta diimbaukan di pasar Narami dipanggilkan di Labuan Nanggolong naknyo talewa di nagari. Kemudian dari pada itu maliak lurih batu juan memandang alat baju galo. Ko lurih makanan tiliak balabeh menahan cubu bantu dimakan siku-siku. Bungka ganuk manahan asah hukum adia manahan bandiang. Kato bana manahan liek bana mau japuk juanta basan biara jairiang. Ada iriang sepanjang jalan domba-dombai sepanjang labuah. Aguang talempong jadi tapuang sorak sorai jadi bungo. Salatuih badia pusako pangulu di nagari. Masuk ke korong kampuang nangko. Masuk ke korong kampuang nangko. Kinilah duduk ate rumah, duduk di ruang rumah gadang. Diningka niniak jemamak di muko ibu jawapo serta ipa dengan mesan cukik bilangan muda mata. Sapiak de kami ikonan datang mengganggam pesan jo amanah Allah bersuruh tersarayo de mamak sabarasinan. Mantah sampai ke rumah baru dua jawik sama mama. Ko mahlah tibo kami risiko bertumpu tapak kita berdua. Salah tarimu orang namukan. Maanyo maksudkan perhatian. Ambo. Ko mah jinihnya marak pulai rasa menetek niro pinang entah baraya entah indak. Nampak alu patah petigo musim pabilo kabatarwa. Nyato ibarat padi salibu awak tumbuh musim talampau urek bergantuang kajarami pucuk menyalo-nyalo batang. Rangkiang tinggi ke diadang tampan kajadi bungo luluak. Namun peminto mamak kandung nyampang kok tumbuh tengah rumah kajadi tampang wiyo bayak ketunggak pemani jalan bakari pemaga adat dalam adat baradat pulau. Kok elok retak tangannya, baulah menukuak jema nambah bau menyisik jema bilai. Kok elok retak lidahnya kusik baulah menyalasai karuah baulah mempajannya. Lawan bayo jema tidur. Kemudian nak sarang tak galah kaya nak sarang kuadayung bajalan sama mai yang bayiwa sama maisi. Ba tu lagi. Nak nyato siang bahari nak asah tarang bak bulan. Putih kapeh boleh hari caliak putih hati berkeadaan. Keadaannya lapat sadah dari mamak tando amanah batarimu pasalah sampai di alamat kami bandang ngabar itu. Sekian sambah makin putih Lah sampai dek teman daro. dibilang Allah. Selarong di badan diri ambo saya barai orang memanciang kemastan. Balah garan orang memanciang sadang dirintang aye lia dalam di mabuak dek galombang iyo di alun-alun buyah. Tali tagang tiap pengilang lubuak beriak bapusarang kaya disembah dek gurami. Duduk tersentak tukang panciang joran patah banang lakusui papeh putih umpan terserak. Kini ko menjalang banang kegumpalan kato diletak dalam barih bana disimpan ke limbago. Diganjua rundiang jemu pakai menanti sultan sekutiko alah ke dalam bana nura itu sultan. Asalkan pinta le kabulia niat sampai kendak berlaku. Ayo sabar kami nunggu mak. Jadi bahasa waktu dulu tuh. Punya lah 30. Yo sampai tu kan. Jadi mau gitu. Jadi lah.
Ma beliau Ustaz Mendaro. Wanita nggak? Dek jauh tabang lamo kainggok tinggi batang lamo karareh talalai ambo meli angkato kerilahan jua pengukis sultan. Kepada Allah. Adapun nantaro ambo sultan cako panik nak jadi perantian patang nak jadi pemalaman iyo tantang bakato bayo berjalan membolah mencari kato nang segiliang. Iyalah. Ulunya lambo mudia istan, dalamnya lambo silami ditapak sepanjang alua mencari rantak seragam. Iyalah. Taga dek patuah ke nantuo, stan nantuo patuah ke pengulu, pengulu patuah ke mupakai. Rupanya kato nan ka menjawab, gayuang nan ka menyambui, iyo terabik di badan namboyo. Maruponyo, aduk kadiri marapulai, tiba pitaruh dari sultan supaya diterima di tapak tangan, diganggam adat je pusako, kan baik itu lalu perundangan sultan tadi. Iyalah. Pihak dek kami orang disiko, stan suka bana menerima sananglah malah hati sultan. Ditanai bagai gumalo, dijujuang bagai mengkuto, bertampuang di tapak tangan, diganggam jari dan sapuluh. Kok tak cukup di tapak tangan geniru kami tampuangkan bumi je langit panadahnya. Tak mendaro? Taruhkan. Dengar pululah sabaliaknya pihak kepada anak daru. Inyo nan ketek muda matah bonehnya di bawah lamak, tingginya di bawah rueh, bak rabuang jolong membacui. Bau mua bilangan dari barueh setampu alun gadang disiram ambun malam batang gampa sembilu indak. Urek alun mencakam tanah, pucuk alun mendapat angin iduk di ruang rumpun bambu anti pedilo kabasaga. Tapi untuang keelok pemintonya dek masin lidah mentari dek dingin tangan suaminya talaki rabuang jadi batuang. Nyoba urek bagumpam gadang nyoba batang barueh-rueh badaun rimbun rampak. Tapi yang diagak jan nyuruntuh lurah memuji kelindungan bukit di atas ndak terseso. Nyampang talaki tinggi suak batangnya runduak ke bumi pucuknya kulai ke bumi menyilau tanah menggadangkan. Badarun doa ke langit mair yang pinta ke Tuhan. Andaknya beliau suami isteri bak putiang laki kaulu bersimpai jo kasih sayang barakik kata sayo senyawa tak cari tangga. Berpisah Allah je Muhammad sinan kecarai keduanya itulah pinta pintu gitu. Ayo manyo Ustaz berpati ya. Ambo. Yo ke Pakistan yo sambah di pun. Wanita lah. Walau di awal kalam tadi dek sambah ambo nasabari dek kata ambo nasapatah mulik tetabua kena rapik sambah terserak kena rami. Dan sando ambo bakato di nalai ado terkacak di limbago tertonggok di pusako. Menabang lai di pangka menjuruak lai di buah bakato lai di nambana. Laki lah tuah di banyak. Tapi kok lai bakato di nan tidak. Malu tertumpah pada ambo arang tercoreng pada kanyang bakipe palu di dado bakumpu ada rakayan tuang buruak barito di nagari. Tapi samantang pun nembak kian. Ampunlah ambo dek pangulu banyak nasati orang kadang banyak batuah. Bago manusia tampik lalu ne tujukan dituju. Tak kalau semua kali-kali tak kalau rantiang kali patah. Pangulu badiri di nagari membangun adat do pusako madokan bayi jo balabe. Menyusun cupak dengan gantang. Dia adat na memakai pusako tinggal merunggui cupak tetagak utang maisi. Sungguh pun iyo nan sagano itu dek silang na pangka karajo na pokok dicari lah bulik nan sagolong picak nan satapiak. Bulik lah dapik digolekkan picak lah buliah dilayangkan. Maku dilapih nan bujang nan mudo matah nan tahu dicadiak pandai. Kok jauh dilayangkan surek, kok ampir dilayangkan Syria. Kemujuran dek silang na pangka namonyo. Jauh disaru Allah datang hampir dipanggil Allah tibo samulah hadir di atas rumah nangku. Kemunjuran dek kami sialik jamu kok datang Allah membukakan pintu duduk Allah berkembangkan lapiak litak Allah baidangkan nasi awih dapat tuangkan ayat indakkan upek dan ketibu antah kok puji dan kabuliah. Bahasa sekarang iko kini nambah ibarat burung pipi istan tabang berbega di ularo balunta-lunta jo kabuit pementan-mentan juawan. Weh malayangnya malayuk sudah meningginya marandah tabang kepadang ribu-ribu iyo karibu dan satumpak. Sadang memakan buah rumput litak lapeh awih pun tibo lalu disasuk ambun dan satitiak. Sajuk nan bukan alang-alang bak paneh ditimpo rinai. Membayang-bayang ke muku mencayo kau tak banak sandang hati bukan kepalang pariso merong tubuh. Siai anggota ketujuannya. Deklah sudah minum jom makan, mengkasih bana dalam hati, menak menjalang pinang nasa batang, menurik sadang bertinggalkan. Pulang kasamu dahulunya. Manyu samdaro. Sampaikan kan?
Allah na menjadi kesempurnaan sambah nan tertunggang kepada sultan. Karena balai ada sampai ke pulau, bayaran ada sampai ke bate. Kok taganang Allah bapa matang, maili Allah bamuaro, nan mungkasoi lay sampai nan jama alai ke paca. Ndak ada lagi. Kok duduk lah nak maurak selo, kok tagak lah nak bayin kalangkah, baganjua suri ke pangkalan. Sabondong pulang ke nagari. Mohon dilapih jati nan suci, jemuko nan jania. Sakitu sambah berustan. Lah sampai di Temandaro. Sakil-kiro. Titah je sambah dari mulut karangan hati senubari, barih melabeh ke diturui, ampun jerila pemenuhi. Kini dah datang sambah je titah dari sultan, iaitu duduk lah nak maurak selo. Tagak lah nak mayu langkah berganjua surui ke pangkalan sabondong pulang ke negari kan yo itu lalu Sultan. Sabananya Sesuai berpepatah Sultan Juwo, 5 biawak tajun di sinan nanjang menyala, 5 tuga tantak sinan tinaman tumbuh. Maka nak nyo janiah nampak dibasuh, nak nyo tarikh nampak ditampi, sayah kegugua dari tampuak nyato kalakang dari kulit, menanti Sultan seketiko nak diantar undi yang kena banyak. menanti mo. Jadi baru kita tuh Manyo Temandaro Mengicara sampai kembali pada Sultan kepada Allah. Rupanya perundiangan nang kaba kembalikan ke baki Sultan karena kok dapat surang gebulei dapat bersama dipayokan. Tantang kebenaran nan tertumpah ke baki hambo tadi alah ambo bawa wakatu bayo berjalan memolah mencari bulik nang segolong. Ganti yang putih biang ketabu ambo antakan baki Sultan gini kuah. Maka taradok pinta je pintu pihak sialek karena nan dimungkasi adalah sampai nan dia malala pacah kini duduk lanak moroselo kok tagak lanak mayu langkah kan yo itu bunyi penitang tan tadi Yo lah. aku itu yo jalan nempasa ke ditampuh stan kato nambana ke disabui Allah dilaih hake ato dirasuak menjariau akan tetapi sungguh pun lama itu rupanya antara kami je Sultan sairiang indak setujuan sebidua indak sahalun sayo selain wujud. Artinya mana aku nak mengkasu iyalah sampai nanti kita iyalah dapat tapi nanti ama alulai pacah kalau menjadi niat di masa kami kini ko disiko kita semalam ko besok pagi nak kami lapeh itu mengko senang nanti kami pangka pulang malu makin Sultan Lah sampai Ustaz Naro dibilang lah rupanya taradok kebenaran ambo nan tetabu akan banyak nan telewa akan menjilih di rumah nangko. Dek Sultan surang nan arif bijaksana orang cadiak cendekiyo kok satiti Allah balawikan sakapa Allah mengenuangkan. yulah Tumahlah bapaedakan kana rapek badudukkan kawrik tagwa basandakan ke batang gampa batatiang kan niat mama. Mako kok tanamu meninjau Sultan lah tagak di puncak bukit. Kok tanamu menyilau Allah lah duduk di lurah dalam. Sajuaklah bana dalam hati dan sajuak nambagai di palali raso menetek akal undang rasul bersiram maya rimbo. Sapiak pintu kami nanti pun ke bakai Sultan. Karena sembayang na wakatu alik di mukutiko. Kok duduk lah nak bersopan yang tagak lah nak bersopan ni. Kami lah nak mainkan langkah. Ini ko dek Sultan. Kandaklah beraso kebuliah pinta lah beraso kebalaku. Apalah kata Sultan tadi. Kok nak ni mungkasi elalah sampai. Tapi nan dia ma aluli paca. Artinya nampak dia ma aluli paca. Nak manahani kami semalam ko. Besok pagi nak kami lapeh. Kan dia itu tadi penita Sultan. iya mana Dek Sultan bahayun lalu bangamangkan. Bapujak pegadang tangih basahuk tangah dua itu ujak nanindak babarikan. Sebab baalah dia itu. Adapun kertangan kami kemari kau pai mantakan Sultan Mentari. Tak ubahnya. Ba ibarat manta orang balai ya Sultan. Bayangkan sabateh pelabuhan. Kapal ranggang langkah baganjua berarak balik pulang. Nyampang kesama naik pulau Kanjuangan. Koknya oleh yang kapal adik muatan. Tarumuak cando nang kodohnya kami nanindak bakari cisan. Baatonya lagi kini. Dek capo padi baru duakan kini rabah kayu jua. Dek cako kami baru duakan kini jalihkan jalan keluar. Sekian sambah Pakistan. ke Pakistan sambah kembali Menitalah. taradok sambah jutitah Sultan nan terserak ke bakih kami sepangkalan orang nameri merantangkan pekerjaan di rumah nangko. Ibarat betutu lah kami dengar, ibarat mengaji lah kami simak. Lah jalih uji mana lah nyato paham je tujuan. Kami ulang sepatah rundingan Sultan. Dek cako kami lah berduduakan kini jalihkan pintu keluar. Kan yo itu Tan. Sawananya. Aku itu ke jawab ketimbang kata Sultan singkit saja ke jawabnya.
Jiluang tumbuh di parak serumpun jabatang pua janjang patah pintu bapasak ke manusutan nak keluar. Ayo mas Tan. Ambo. Sambah tak pulang bagi Ustaz. Nitalah. Setentang punitan sultan yang terlimpah kepada diri ambo, iyo pulo tu mahkirunnya. Ku ujui lah ambo pandang, nyari ambo lah ambo danga. Sasak tampik lapang pikiran baris tersimpan di balabe, tampan Allah patut dah bau. Izinkan ambo menitih batang papah dek sultan je bicara ambo nan bukan jadi pandai. Apalah mereka menjadi buah perundingan sultan cako ujungnya saja ambo seba. Janjang patah pintu bapasak ke mana sultan nak keluar. Kan iyo itu kalau luar sultan. Iyo itu mana? Balihnya pulau dari ambo. Rek bawah je koto tenggai mana jon taruh ikut koto. Kato sepatah pulang ongkai je mulik manih turun tangguh. Tolong pertimbangkan tentang itu Ustaz. Sampai Ustaz. Hingga itu dulu. Ambo ulang kata Sultan tadi, keulangannya pula dari ambo kata sepatah palang ungkai jemului manih turun tanggo kan ya itu bunyinya Ustaz. Tidak salah. Karena Sultan mengambil jo buah sinta rumi ambo mau ungkainya rasio buah di nampunyo. Bukan tu kanda dan tak babari Ustaz, tapi gamang tumbuh cameh kuat datang melapis Sultan ke babalia. Balah sabab deba itu hari dalarui tengah malam bulan indak berbintang indak ranah jauh nang kedi jalang jarak panjang nang kedi turui. Sedangkan biasanya rimbo bajar yang kemastan padang berpinyangi taluk babuayo aiko nama rusuh nama gambang jati kamisan. Lah sampai Ustaz. Sampai. Lah tarapak puluh rundiang jobana dari sultan. Balah bana rundiangnya tinggi indak terpanjai lawenyo indak taranangi di jalang rasul tak mungkin. Sebab kok dikilin ditikam jajak sia-sia utang ketumbuh. Dikilin jahit kok lapih ditikam jajak kok cukur simpan saja dalam bari. Jokok dikatakan dimbo bajari yang padang bapenyangi taluak buah buayo itulah kata sabananya tak dapat dibanding lain. Tapi sentanu pinta leka buliah kandak leka balaku insya-Allah indak kalalu kan dimbo rayo tu bukan menampuah padangana atau merangi taluak jaran tahu. Hanya jalan nempasa kari tampuah lah buah nenggolong kari turui. Sanangkan nanti tentang itu Ustaz. Usah dilapih dua hati ke badan puluh mularek yo. Segitu sambah pada. Stamlero. Lalu kalang. Nan bak pepatah Sultan Yuwo segadang-gadang kapa banang kodoh seketek-ketek sampan bakemudi. Adat kan seperintah alua, alam seperintah rajo, alik seperintah pangka. Apa tolong dek Sultan menjangkau kan? Ustaz Minaro. Sampaikan. Kapa padang kodoh sampan pakamudi alam seperintah rajo adat seperintah alu alik seperintah pangka itulah inyo adat nangkawi. Itulah adat sabana adat. Nang kalau dikikih babi basi dibasuh babi haya dibubuik tak nyo mati dianjak tak nyo layu bana tak dapat itu kari. Tapi sewajah daripada itu Ustaz, cancangkan dua sagaragai undangkan salanggano. Pertama syarat nama ngatur, kedua adat nama makai. Si muncak mati tarambau keparak membawa diang lukulah pau keduanya. Adat disarak di Minangkabau Saruman Awa dengan tabiang sanda-sanda keduanya. Ko iyo adat lah memakai alik seperintah pangka, tapi syarat kan ada mengatakan innamal a'malu biniat. Barang sesuatu perkara itu dimulai dengan niat. Dan niat kami kemari mantah pulaistan itu nambah amalkan. Kumahlah tiba kami risiko. Tapi kurang sesai sabalangu alun ado niat nak mabalap. Antah ku iswak lain masuk untuk angku umur berpanjangkan tetampuah jiwa rumah nangku sama mendoa pada Allah. Sekian sambah perusutan bunyi nak sama kami danga jawab sekira minta balik. Lah sampai sebenarnya. Sekadar itu. Bana ke undang dengan jadiak jadi pepatah dengan pandai ke buah mulut dengan mudo. Adat berbuah sinta kok syarak berbuah mati. Sepanjang tutuah sultan tadi bahampang kami ju ayat bahambek kami ju hadis. Tersasak rueh ke buku tersorong bajak ke batu habis tutua tamat bicara menurut kami tentang itu. Ialah malang ratak tangan ditahan indak tertahan dilapih ju nan jadi. Selen selipiah membelok lalu ke kilangan kabut pai gunung ketingga maratuk buki kepanasan. Sekitu sambah-sambahkan pulang maklum bersultan. Ayo manyu Ustaz Daro. Ambah. Nak semua yang membusik nak pucuak ulam menjulai kata sepatah nak nanti rundiang sebuah nak bertunggu. Kini Allah Sultan labuhkan tinggal adik kami memakaikan. Alhamdulillah kejawabnya bahasa lampih daripada itu.
Kain tarawang kilin sangkui, kain panjang basarong banta. Kok datang kami setan japui, pulangnya minta setan nanta. Bapak carian tan tentang itu ah. Ayo, maunya semelaro. Yolah. Dek kuat saruan pulau melonjak pelang di kualo raso ketaban mulak tabiang ke tengah juo kena hati. Hujan taduh kabut pun tarang ombak tanang angin salasai lah suko kami malapehnya. Tapi dek ini yang puluh nang kodohnya basawa malah hujan tambang tetagun pesisi hadian juangan. Apalah jenis sangkuiknya kok batang kami japui pulangnya minta sultan nanta kan ya itu tadi itu stan. Iya itu. Kami kabek pada je daun stan jaweknya pituah stan cako. Adkan basani syarak basani kitabullah. Cala ado tajam pulai tinggal di bawah menyampaikan syarak ado adat pulai tinggal kita memakaikan. Cupak tetagaklah baisi jusiriah sultan kami japui. Syarak lazim hukum melayalih jo doa alik kami lapeh. Salamai sultan pulang pai, salamai pulau kami nan tinggal sekitu saja dari ambo di laju maaf memenuhi. Jadilah stan menitah stan. Sepanjang-panjang batang ayah belok baliku turun bukit tarayuk-dayuk di sarasah sarak usirai dan datang. Namun lamo jo lambek sampai juo di Muaru. Baitu juo peningan kita san. Iyalah. Dek panjang kecek banyak nan sasek, panjang rundiang banyak nan sumbiang. Nyampang tagi sia pakai nanya tagi soh jalan katurun tersinggung sultan di janjang. Taduk salah jo sili, kilaf kilapat sasek gawa sumbang jogang jojangga. Maaf jua kepada sultan sarto segalo si pangkalan. Kepada Tuhan ampun diminta, samo teluluhkan di tanah nalakangsan, kita anyutkan di lawik lepeh. Nalaya kita beri darilah nan batin kita pulangkan saja kepada Allah. Dapat siku habis siku ke mas tanah. Yolah. Anang kini jawablah salam sujud kami. Si upiak si tirai mah membawa parian pulang pai. Gulung lapiak sapula rimah kami bayalan dan nyolai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.